Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Sliwer. Ambil penjelasan bang sudah sampai. Siapa di luar? Rombongan pengantin sunat, rombongan baru sampai. Pada sampai. Emang kalau ambil penjelasan jadi sampai, kue bolu kan ditampah. Maksudnya? Kalau emang rombongan pengantin sudah pada sampai, dari tadi bang ditunggu-tungguin. Yang saya mau tanya tuh, yang jelek-jelek ada maksud apa nih? Waduh, yang jelek ada maksud apa? Bang, boleh dikatakan ini namanya poteng. Bang, kalau kue bolu taruh di tampah, dingin-dingin gitu kan. Abang tanya saya sini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat nih saya lagi ngiringin pengantin sunat lelaki. Kalau perempuan mah bukan disunat, benar. Jadi rupanya mau masuk ke dalam. Mau ke dalam. Bang, nggak segampang itu masuk ke dalam sini. Wah, maksudnya? Kalau mau masuk ke dalam sini, itu mesti ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, ini kenapa tolong parutin mau bayar ke lautan? Syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Wah. Emang kalau makan sate tusuk-tusuk pepes udah enak rasanya. Wah, maksudnya? Kalau rombongan abang mau masuk, hadapin dulu palang abang. Oh, jadi ada palang dadanya. Ada. Yang mana orangnya? Yang jelek-jelek. Oh, kumisnya aja seperti kalangan. Bapak. Ayo yang mana gue mau lihat? Mau lihat, Bapak. Nah. Ayo kita mau lihat. Bang, taruh. Op. Woi, gue nggak ngeri. Mukanya apa begitu dia begini ada suara kerewek. Kalau takut balik lagi. Kulitnya takut copot doang itu. Bang, kalau pepes peda enak rasanya nih. Aku bawain kayu kimpulnya. Biar kata di sini ada palang dadanya nih. Udah gua siapin tukang pukulnya. Lihat. Kasih lihat nih. Udah segitu doang. Waduh, Jai. Ayo. Bang, saya mau masuk, Bang. Yang mana? Ini kenapa bibirnya cang? Ini kenapa? Kok ngomong jangan dilagu-laguin. Apa? Apa? Bang, lu sini mau dadap. Dadap. Iya. Kalau dadap sono dari kamal ke kiri. Ayo lu tabukin. Ini Bang, undang bukan dadap. Hah? Bukan dadap. Kalau di sini Bang Dadap nggak ada. Ada. Adanya Dani Gondrong. Gua Bang ya. Iya benar. Kalau sahabat Bang Dadap kan itu tuh. Iya. Kaosnya. Ah. Lu bukan. Bukan. Kaosnya sahabat Bang Dadap. Iya. Sahabat Bang Dadap. Iya. Lalu apa ini? Merah. Ada. Ayo. Oh. Kenapa? Tambahannya. Ayo. Emang. Hai. Lima. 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 Lawan Kang. Lawan. Tenang kok. Tenang. Aduh. Terus bang. Ayo melawan. Oh. Ngapain Cang ini? Ah, Tunggu Allah. Masuk lu. Masuk. Masuk. Kamu bayang. Lu diapain Jay? Jangan golok gua. Jangan golok. Orang mah dicabutin golok, lu silang. Silang di laut, timbul di kebon. Golok. Mana lagi? Ada. Ayo Neng, lawan Neng. Lawan. Pantunin Neng, pantunin. Ya bang, kalau beli baju laki-laki jangan semuanya diangkut. Iya. Kata bang semua laki-laki jangan harap aja bakal. Saya emang nggak takut sama yang begini. Saya takut ini sama yang begini nih. Ini. Ayo. Waduh, cepet aja. Nah, kita dibawa ke pojokan. Lu mau aja lagi mau. Perempuan. Woi, lu ngadu boleh. Lu jangan bopong aja lu kagak ngeliat lu bini lu ngeliatin. Berani. Oke, Bang. Lu nggak mau ngeliatin gua lu? Bang. Hah? Ngeliatin gua aja lu. Wah. Wah. Semburannya minta makan kemarin. Semburannya bau jengkol ya. Nih, Sandi nih. Tembere amat jagoan gua sama yang begini aja kelek. Dang, ayo lurusin. Ini lantaran lawan badut tangpang. Sampai kele lu. Goyangan gimana, Bang? Goyangan gimana? Begini nih. Badut pangpang. Mundur. Gua katakan mundur. Nggak ada lu. Lawan. Pengantin gua udah mau duduk noh. Wah, jalan, jalan, wah. Pameran nggak ada yang ngitungin, Ki. Ada sahabat gua. Oh, iya. Malu kalau kepala gua kagak bulat amat-amat. Gua juga malu kalau nggak bisa masuk. Udah segitu doang. Bang, bagaimana bang? Baik bang, kalau begitu. Bang, ambil aja kalah. Jagung puter kita ngapain? Bang, ini lah kalah. Nah ini bocah kita masukin. Bang, ke pejompongan jalan di malam. Maksudnya? Pemimpin berombongan saya persilakan masuk ke dalam. Wah, jadi udah boleh masuk ke dalam. Ayo tong. Oh, masuk. Ini saya.